Daily Walking with God. Tingchang yi lei ’ngkuapeu pei pelane ze, henai Tingwang sam ning zum gai kera. Isaiah chapter 5, verse 20. Woe to those who call evil good and good evil, who put darkness for light and light for darkness, who put bitter for sweet and sweet for bitter. Isaiah peruak 5 pedum 20. Kesiabe je keyibe ze kû, zai keyibe je kesiabe ze kûbe kau ramme. Kemuibe je kebabe hang chak kai, zai kebabe je kemuibe hang chak kaibe kau ramme. Kekabe je gekumbe hang chak kai, zai gekumbe je gekabe hang chak kaibe kau ziemmename penui duâng ga gu lei. Isaiah peruak 5 pedum 20. ’Nnui kap di da, ’nnui kesiabe de keyibe lei la, na keyibe de kesiabe lei la. ’Nnui kemuibe de tei'mba di na kebabe de kemuibe tei di la. ’Nnui kekabe kekumbe tei di la, na ’nnui kekumbe le kekabe tei di la. This verse described the way the world redefines what God has said in order to justify their evil behavior. Kie lu lau, anui de aikam zua teilung gakau gai di lak kera ziemne. Pray that Christ will always protect and guide us so that we will not be carried away by such kind of practices. Kingnei kegai leune peireige Tingwang samlam guang kelube tei lu lau. Amen.